kilohertz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, 2 minutos, lapwas alas 5 an hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran po kang Newsbase, asin kang Mega Force Patrol. Ako tabian sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Digdi po sa DCGB, GB, garantisadong bareta. Enoton tan detalyas kan bareta sa lado lokal, nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, Diyos marhay na hapon, please go ahead na. May concern si punong barangay Rino Olaguer, taan na barangay Morera Ginubatan, konsay na nibong-ibong kan tinampo pasasakat sa Morera po, digdi sampangan kan Bicol University Ginubatan Campus pinaralod na, an mga darakulang kahoy, an katuyuhan, maway dining an tinampo. An problema kan mga residensyas na natangudan kan mga pinurutol, mga kahoy sutambak na mga sanga, mga dahon, dayman hinarali, kan mga nagpurutol kan mga kahoy, ngunyan okay lang tadumog ta naguran, alagad an tatakutan, pangdag init, nagkaaralang an mga ini, kunigwanin sumabrit kan nasabing mga tambak-tambak na mga sanga dahonin mga kahoy, asin rumarabaraba, bakagikanan ini, ni nakasulo sa mga light materials na mga harong. Sa ngunyan gustong maipaabot ni Kapitan Olaguer ang concern na ini sa karaman kan DPWH kung si isa'y maharali kan mga ini sa ibungkan day paman pupunan ang road widening project kan DPWH sa lugar na ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, welcome sa Kamara de Representantes ang pahayag ni Ombudsman Samuel Martirez na nagasabing mahalat sindakan resulta kan impeachment trial kontra kay Vice Presidente Sara Duterte bago resolveran ang kaso kay ini. Sigun kay House Prosecution Panel spokesman abogado Antonio Odi Bukoy, sinabi ni Ombudsman Martirez na ansayang diretsos iyoan mag-investigar sana mantang kasabay ang iba pang investigating bodies kay puhan halaton ang impeachment proceedings. Daiman sindaning diretsos na kasuhan ang Vice Presidente en kaso ma-acquit ini sa impeachment court. Mientras tanto, weighing of circumstances ang magiging basihan kung tutugutan kan International Criminal Court ang kaagadan na interim release o parametras na pagkapalibre kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang naging pahayag ni Assistant to Counsel kang ICC asin abogado kan War on Drugs Victims na si Attorney Cristina Conte sa posibilidad na matugutan ang paramientras na libertad kan dating presidente. Sigun kay abogada Conte,
posibleng tugutan ang kahagadan kan kampo kan dating presidente kung masunod ini sa nagkapirang ilalatag na kasunduan kan prosekusyon. Naunambitan man kan abogada kan war on drug victims na igwan ng nagkapirang detainee ang matarayong fong nagtaonin interim release kan ICC. Ikinaugma ni House Minority Leader Marcelino Libanan ang pagiging bukas ni Speaker Martin Romualdez na tawan ning access ang publiko sa mga deliberasyones kan Bicameral Conference Committee para sa national budget. Saro ining dakulang lakdang para sa transparency asin democratic accountability. Tinawan doon kay ni na importante ang papel kan investigasyon kan publiko, tanganing masiguro na ang desisyon sa fundo ipapairarom sa tunay na pangaipuhan kan ordinaryong Pilipino. Nakatuda nagibuho na closed door o sarado sa publiko ang Bicameral Conference Committee kung sa pinagsaro ang bersyon kan Kamara sin Senado may kinaaraman sa pagkapasar nin taon na budget kan Pilipinas. Sa saangatanan nin kaso sa Miyerkules ni Senadora Riza Ontiveros si Michael Maurilio o alias Rene sa National Bureau of Investigation katakod kan pag-akusar na binayadan siya kan senadora nin sarong milyones de pesos. Tangan isa nang magtistigo sa mga seryosong kaso laban kay Pastor Aporo Kibuloy asin idawit sina dating Presidente Rodrigo Duterte asin Vice Presidente Sara Duterte. Tinaawan doon kan senadora na afera sa iba pang mga testigos nagbugtakman sa alanganin ang kaligtasan kan sa iyang mga staff matapos na isa publiko ni Maurilio an sa indang mga pangaran. Bilang patunay na daay pinirit asin daay binayadan si Maurilio, ilinuwas ni Senadora Ontiveros ang mga screenshots kan balyuhanin mensahe kaini sa sayang mga staff. Sa screenshot, nahiling na magkasunod na nagpadala nin email si Maurilio sa Senadora kan Disyembre 14 asin 15 kan taon 2023 asin nag-ofrecer ini kan sa iyang testimonya laban sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC asin kay Kibuloy. Afuera kaini kabaliktaran man ang pigsasabi kan witness na binayadan siya para mag-utik sa Senado dahil ipinahiling man ni Ontiveros ang text message kan Pebrero 7 taon 2024 kung saan si Maurilio mismo ang naghahagad nin financial assistance para pambakal ning laptop asin makahanap ning trabaho. Sinabi pa ni Ontiveros na kung may nagtaon nin bayad kay Michael, posibleng ang KOJC ini dahil may mensahe sa inda si Maurilio kan Pebrero 22 taon 2024 kung saan pigukumbinser siyang mag-recant o bawian ang testimonya laban kay Kibuloy katrokis kan dakulang kwarta. Buweltadahan tan detalyas kan Bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. Go ahead. Nakapagtaon na ang Department of Social Wealth and Development Bicol nin asistensya sa pagin family food pack sa mga apektadong pamilya sa Balatan Camarines Sur kana Southern Monsuna. Sigun sa ahensya, ini ang naging direktiba sa ng DSWD Secretary Rex Gatchalian na makapagtaonin makastas asistensya na naapektaran na ning kalamidada. Sobrang 1,000 na mga family food packs sa may laog na anom na kilo ng bagas, canned goods, kape, as in cereal drinks na mga konsumo kan mga apektadong pamilya ni nagtapirang aldawa. Sa presente, padagos ang monitoring kan sa sitwasyon sa lugar as in iba pang parte kan rehiyon para sa makastas na pagtaon ng pangaipo kan mga Bicolano. Mga dagdag na Bareta, Angel Mustaza, DCTV News. Thank you so much, Angel. Mientras tanto, kinontra ni dating presidential spokesperson, abogado Harry Roque, si Senador Riza Ontiveros, may kinaaraman sa pigasabi kaini na salang paggamit kan fundo kan PhilHealth. Sigun kay abogado Roque, sagkod sa ngunyan, dai panasisimbag ni Ontiveros ang mga kaputan sa nasabing isyu. Kaya dai dapat ini magpahiling na malinig.
Matatandaan invelto ang pangaran kan opisyal sa illegal na pagdistribo nin bonuses asin allowances sa mga empleados kan PhilHealth kan taon 2010. Hinali na ang karatulang for sale na may contact information sa hampangkan harong ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa Davao. Ini matapos na mag-viral sa social media ang post kan aki kan dating Presidente na si Kitty Duterte asin konfirmaron mismo kan common law wife na si Honilet Avancenia na pigbebentan ang harong kan dating Presidente. Segun kay Avancenia, haloy nang daipigagamit asin wara nang nag-i-star sa indang harong kung kaya naisipan nindang ipabakal na sana ini. Emosyonal man si Honilet kan mahiling ang harong ninda na pano nin kaselensyohan, harayo sa sitwasyon ka ito na pano nin ugma dahil sa pirang dekada man ining naging istar ni Duterte. Bako pa malinaw sa ngunyan kung napabakal o may nagbakal na matapos nahaliod ang karatula kaso hapon. Nagtabang na ang abogado kan Migrant Workers Office sa Israel sa mga Pilipinong naapektaran kan gyera sa pagultanan kan Israel asin Iran. Initangani masiguro na makukuha kan mga overseas Filipino workers ang mga beneficios asin tabang para sa sainda. Padagos man ang pagtutok kan Department of Migrant Workers Overseas Workers Welfare Administration o sa kamugtakan kan mga OFW sa mga apektadong lugar katabang ang Embahada kan Pilipinas asin ang Filipino community leaders sa Israel. Personal man na binisita kan OWA team sa Israel ang nagkapirang mga OFW na pigbubulong sa ospital sa lugar. Sa ngunyan, mantenido na sa ICU sa ospital sa Israel ang sarong Pinay na nasa kritikal ang kondisyon matapos sakubon nin missile kan Iran. Mientras tanto nangapudan si Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. sa Cold Chain Association of the Philippines na suportaran ang Departamento kan Agrikultura tanganing mapadali ang pagpapauswag sa cold storage infrastructures. Sinabi ni Secretary Laurel na pighidali na kan ahensya ang pagpapahiwas kan cold chain sa paagi kan ipiglansar na modular asin mega cold storage warehouses o CSWs sa mga mayor na agricultural regions. Ang mega CSW binilog para sa mahiwas na volume storage asin may kapasidad na 1,700 sagkod 8,000 na palitada nin mga produkto. Nagtagama naman ang DA nin halos 3 bilyones de pesos para magtindog puon niya na taon ni nasa 99 cold storage facilities. Mabueltan detalyas kan mga bareta pakalis kan nagkapirang hanap buhay. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauod, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauod. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Buelta kita sa detalyes kan Bareta sa Lado Nasyonal. Nagtugot na ang apat na kumpanya ng petrolyo na magtaon ng diskwento sa mga pampublikong lunadan. O kaya sa mga pampublikong drivers kan pampublikong lunadan. Sinabi kan Departamento de Enerhiya Officer in Charge Secretary Sharon Garin na katuyhan kay ni na makatabang sa mga PUV drivers dahil sa langkaw na presyo kang petrolyo. Dagdag pa kay ni na igwaning taga-pisong diskwento sa gabos na public utility vehicles an itatao kan mga kumpanya kan petrolyo. Naglalaom naman na madadagdagan paan bilang kan mga oil companies na matao nin diskwento. Gabos na lunadan na na-impound kan Land Transportation Office o LTO magpoon kan taon 2023 asin nakaagi pang mga taon na dai tinubos kan may sadiri ibabasura na sa Hulyo 17, 2025. Sa anunsyo kan LTO, ang mga lunadan na ipinairarong sa proseso kan impounding iyon dahil sa manlain-lain na pagbalgar sa leyes pang trapiko asin dai na claim sa ipigtalaan na panahon. Sa irarom kan Dekreto Presidensyal numerado 1729, may diretsos ang LTO na i-dispose ang mga lunadan sa paagi kan public auction. Tig-imbitaran ang mga interesadong bidders na makipag-koordinar sa task Group Secretariat para makakuanin mga detalles asin makapagkondusir ng inspeksyon sa mga lunadan na i-dispose. Mientras tanto, apektado na ang kabuhayan kan nagkaperang parasira dahil sa pagluya kan bentahan kan mga sira sa Taal Lake. Katakod ini kan istorya kan sarong whistleblower in connection kan mga bangkay kan nawarang parabulang na pinagtutubudan na tinapok sa nasabing lake. Alagad enot ng tinaawan linaw kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, naligtas man sa giraray kaunon ang mga sira sa lugar arong kan tawilis asin tilapia. Sigun kay BFAR Chief Information Officer Nazario Briguera, daing dapat nakaedit ang publiko sa pagkaon asin pagbakal nin tawilis dahil ini sarong small pelagic fish asin ang solamenteng pagkaon kay ni
ang mga planktons o saradit na organismo sa tubig. Dagdag pa kan opisyal, ligtas man kaunon ang bangos na hali sa lawa dahil nagtitinir sa naini sa sarong lugar na igwang harang asin bako ini librido na makalangoy sa iba pang parte kan lawa. Mientras tanto, ipinag-anunsyar ni Pasig City Mayor Vico Soto na wala na ining plano na magdalagan sa ano pa man na posisyon pagkatapos kan ikatulong termino. Ang sa iyang pahayag katakod kan sa iyang formal na pagtukaw sa pwesto para sa iyang ultimong termino bilang alkalde kan Pasig City. Sigun sa iya, librido siya nagibunan sa iyang gustong gibuhon para sa ikakagayon kan siyudad kan Pasig. Sa iyang mensahe idinuon kan alkalde an sa iyang paninindugan para sa marhay na pagmanihar kan lokal na gobyerno. Enot kaini nagsumpa naman sinda Pasig City Vice Mayor Dudot Jaworski kaibanan ang 15 konsehales kan siyudad. Ginibo ang pagsumpa kan mga bagong ilidong opisyal sa temporary city hall sa Barangay Rosario. Binasura kan COMELEC ang bank ang motion for reconsideration ni Luis Joey Chua Uy katakod kan pagbawi sa proklamasyon sa iya bilang nangganang kongresista sa ika-6 na distrito kan Manila. Sa desisyon kan Bank, ididoon ninda na nakabase ang desisyon kan COMELEC, Second Division sa Section 6, Artikulo 6, kan Konstitusyon kung saan pigasabi na bako natural-born Filipino citizen and respondent na si Uy, kaya ang panggana asin ang sayang proklamasyon, dainin bisa. Tinawan doon pa kan COMELEC na basado sa saindang desisyon sa 1935 Constitution na nagsasakob sa isunin citizenships kan kandidato. Mentras na sinugo naman kan COMELEC ang Board of Canvassers kan siyudad kan Manila na sa giraray mag-convene tanganing iproklamar si Congressman Bienvenido Abante Jr. ang solamenteng kalawan sa pwesto ni Uy bilang ilihidong miyembro kan House of Representatives para sa ika-6 na distrito kan Manila. Na kumpiskar kan Bureau of Immigration ang saro pang grupo na kaya nasabat kan Bureau of Immigration o BI ang saro pang grupo na biktima nin human trafficking sa Ninoy Aquino International Airport. Segun sa BI, nasabat ninda ang tulong pasahero may edad 25, 23 sin 39 anyos. Basado sa impormasyon, binalo kainin na maghali pasiring sa Albania sa pagikan flight hali sa Malaysia sakay kan Cebu Pacific hali sa Daiya Terminal 3. Napag-aramanan naggasagin-sagin sana ang mga biktima na turistas. Alagad inako man sa nagiraray ninda na sindaan mabiyahe para sa illegal na pagtatrabaho sa Southeastern Europe. Sigun sa biktima, tinangro sinda nin trabaho sa Albania bilang housekeeping attendant, factory workers as in waiter na may bulanan na sweldo na maabot sa 500 euro sa 700 euro. Dahilan kaini nagbayad sinda nin nasa 34,000 de pesos sa 74,000 de pesos sa mga recruiter na kontak ninda sa paagi sana nin Messenger. Ultimong detalyes kan Bareta na kumpiskar man kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang sarong inbound parcel na may laog na ecstasy o party tablets. Sigun sa PDEA Regional Office o NCR Special Intelligence Unit, maabot sa 500 pedasos nin ecstasy ana na kumpiskar na may kantidad na sobra sa 855,000 de pesos. Na-discover ni matapos nagibuhon kan operating team ang inspeksyon sa pasilidad kan Surface Mail Exchange Department o SMED kan Philippine Postal Corporation sa Port Area Manila. Digdi na kuha ang sarong brown na parcel kung saan nakalaag ang mga tableta sa sarong transparent plastic bag na hali sa Germany asin ipinadara sa sarong address sa Caloocan City. Sangun niya na sa kustodiyan akan PDEA Laboratory Service ang mga ecstasy para sa confirmatory tests. Mentras sa padagos na pinag-aram pa kanahin siya kung si isa ay nagpadara asin ang marisibi kan mga kontrabandos. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa panginutuyan ni News Director Mardila, Jen Matthew Baliran, Nicole Ann Gloriani. Sa Master Control Tatanems Flora, sa IT, yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon.
Attention! Attention!